Hnub no wb tuaj de txiv lwm tsib noj lawm. Ntau kawg nkaus. Tus pem no ces tos noj txiv xwb ntag. Hnub no wb tuaj mus de txiv mas lom zem kawg na. Cov neeg kuj tuaj de de tawv ntws lug xwb lawm. Hauv no mas tawv ntws lug xwb. No mas tseem nce no puag saud lawm. Ntoo no siab kawg os. Ib ntsis kuv nce mus txog saud kuv mam li thaij txiv nej saib dua lawm. Zaum no ces de laib txiv los na. Qaub dhau ces tsis de ntau. Nej saib, kuv mam thau nej saib os. Qhuav qab tas tas. Lub caij no tsis tau siav zoo thiab lawm. Tab cov neeg de heev ces lam muab de noj xwb na. Ui, koj hais tsis muaj yuav siav liab ploog. Koj muab no dawb los? Txhob tiag. Qhuav qab tiag tiag. Koj de ntev tag na laib mas no na. Kuv muab ib lub koj noj. Kuv twb tsis txob ces koj noj qhuav qab. Qhuav qab tiag, liab plaim xwb na. Saib.